นะคะวันนี้เราพาทุกคนไปดิสนีย์รอบโลกกันต่อที่ดิสนีย์แลนด์โตเกียวหรือโตเกียวดิสนีย์แลนด์นั่นเองนะคะสำหรับออเดอร์ผิดแต่ว่าโตเกียวดิสนีย์แลนด์แล้วก็โตเกียวดิสนีย์ซีแล้วก็แฟนตาซีสปริงนะคะส่วนพาร์ทที่กำลังเปิดใหม่ของดิสนีย์แลนด์ที่เพิ่งเปิดมาในปีนี้นะครับจะเป็นยังไงกันบ้างได้สิทธิพิเศษอะไรกันบ้างเริ่มเลยหลังจากกินดินเนอร์เสร็จวันแรกนอนหลับพร้อมกับวอเชอร์ต่างๆเราก็จะได้รับรู้ข้อมูลว่าตั๋วไหนใช้วันไหนซึ่งตั๋วของดิสนีย์แลนด์โตเกียวมันค่อนข้างแยกกันแบบยิบย่อยนิดนึงทุกคนมันแบบว่าตั๋วเข้าปาร์คอันนี้ใช้อันนี้แฟนตาซีสปริงใช้อันนี้ซึ่งเราจะเหมือนได้เป็นแฟ้มของ vacation package มาถูกปะซึ่งไอ้แฟ้ม vacation package เนี่ยมันก็จะมีการที่เราสามารถเข้าแฟนตาซีสปริงแล้วก็เล่นได้จำนวนกี่ครั้งก็ได้อยู่แล้วแต่สิ่งที่เราไม่ได้ก็คือการเล่นเครื่องเล่นในดิสนีย์แลนด์แล้วก็ดิสนีย์ซีไม่มีจำนวนจำกัดทีนี้พอไปถึงปุ๊บเขาก็นัดตี 5:30 เพื่อที่จะกินข้าวแล้วก็ไปเจอกันแบบนัดพบนะคะแล้วเราก็เดินไปขึ้นรถไฟด้วยกันเราก็จะเห็นคนที่คิวอัพเนาะรอเข้าแฟนตาซีสปริงจำนวนมากก็จะมีกลุ่มคนที่กด priority pass ได้แล้วมี early park access แต่เราได้เข้าก่อนคือคนทั่วๆไปเนี่ยเขาจะเข้าไปประมาณ 8 โมงถูกไหมแต่เราได้เข้าไปประมาณ 6:45 นะคะแล้วก็ได้นับถอยหลังพร้อมๆกับคนที่เปิดธงแล้วก็ Imagineer ก็คือ 5 4 3 2 1 แล้วก็เข้าไปพร้อมๆกับ Imagineer โดยที่มีแค่เรายังไม่มีใคร 5 4 เขาจะมีไมโครโฟนอันนี้นะคะแล้วก็หูฟังเอาไว้ให้ฟัง Imagineer ตอนเดินทัวร์นะเพราะว่าเดี๋ยวมี Imagineer พาเราไปเที่ยวค่ะเป็นคนที่สร้างปาร์คนี้นะเพราะว่าเขาอยากให้เราเข้าไปถ่ายรูปตรงแฟนตาซีสปริงโดยที่ยังไม่มีคนแต่ประเด็นคือฝนตกเลยตกแบบต้องใส่เสื้อกันฝนเลยเข้าใจปะแล้วเธอเข้าใจไหมมีคนอายุ 60-70 ไปด้วยกันแล้วก็กางตากฝนแบบเมื่อวันแดดวันนี้ฝนอะไรเงี้ยแต่ทุกคนสู้มากใส่ชุดกันฝนแล้วก็เดินไปแล้วพอแบบ5 4 3 2ถ่ายรูปรวมก็คือทุกคนแบบเอาล่มลงเปิดหมวกมาฝนมาถ่ายรูปตรงแฟนตาซีสปริงเสร็จใช่ไหมเขาก็น่ารักมากเขาให้เราเดินไปที่ร้านอาหารราพันเซลก็คือดักลิงนะคะก็คือเราก็เดินไปร้านอาหารราพันเซลซึ่งในร้านอาหารก็ยังไม่มีใครเลยก็ยังมีแค่เราซึ่งปกติมันไม่มีทางได้เห็นภาพนี้คือเราไม่เคยเห็นร้านอาหารดิสนีย์ที่แบบไม่มีคนเลยมาก่อนก็เลยเข้าไปปุ๊บสิ่งที่เข้าไปก็แอร์หนาวก็คือเริ่มรู้สึกแบบป่วยๆนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรก็คือแบบโอเคฮึบต่อใช่ไหมคะวันนั้นเป็นวันแรกที่อุ่นใส่วิกแล้วก็ใส่ชุดเต็มแล้วก็แบบแอบลุ้นนิดนึงว่าแบบว่ารีสปอนส์จะเป็นยังไงของผู้คนปรากฏว่าคุณป้าคุณย่าคุณยายเดินมาแล้วก็บอกขอถ่ายรูปไปให้หลานดูได้ไหมแล้วก็ถ่ายรูปฉันไปให้หลานดูหลานจะชอบราพันเซลมากเลยต้องกรี๊ดแน่ๆเลยถ่ายรูปสวยมีความสุขสุดๆเพราะว่าทุกคนแบบไม่มีใครมาคอมเมนต์กันเลยเนอะปะพอถึงร้านอาหารปุ๊บนั่งปุ๊บทุกคนก็ซีทไปจุดที่ตัวอยากนั่งไม่ได้มีอาหารเสิร์ฟเพราะเรามีเซสชั่นบุฟเฟ่กันไปแล้วตอนเช้าแต่เราแค่ไม่ได้กินมี Imagineer เดินเข้ามา2คนซึ่งคนหนึ่งก็คือเป็น Imagineer เหมือนเป็นคนที่แบบอาจจะเป็นคนที่ดูแลทั่วๆไปส่วนอีกคนหนึ่งเป็น Imagineer ที่เป็น Storyteller เลยเป็น Imagineer ที่เขียนเนื้อเรื่องดัฟฟี่เลยเป็นคนที่เขียนคาแรคเตอร์ว่าดัฟฟี่เป็นใครเข้าใจปะแล้วคือแบบฉันแบบคุณเลยเหรอเนอะปะคือแบบมันว้าวมากแล้วคือ energy เขาเหมือนครูสอนเด็กอนุบาลป้าแบบนี้รู้สึกว่าซึ่งแบบอูนถ่ายฟุตเทจเกือบเต็มมาให้ด้วยเดี๋ยวขึ้นฟุตเทจให้เลยค่ะ Talking about Fantasy Springs, basically I was one of the members there, and then there was a big table with pens and then blank index cards, and then that's where we start. Probably you think like, oh, what do Imagineers do? How do they come up with the stories? That's how we start with stories. So there are certain things that as an Imagineer you have to keep in mind when you brainstorm a story or something like that. For this Fantasy Springs, what do you think, if you were an Imagineer, what do you think you have to keep in mind when you propose stories? The guests. The guests, okay. The guests who entering the park. The Japanese guests. Oh, Japanese, okay. So first of all, yes, most of the guests will be Japanese. And what else? It's the culture that the culture, okay. All right, something that's specific to Tokyo Disney Sea because it is exactly, thank you, water. So one thing we should keep in mind is should have something to do with water. Disney Sea. Right, yeah, right. Okay, so that makes sense. What kind of water-themed stories can we tell? Or first of all, what kind of water-themed land can we make? So it could be a lake,
could be reverse, or it could be some kind of a pier, for example. I mean, in reality, at Tokyo Disney Sea, we have American waterfront and Cape Cod. So there's a scenery like that. We wanted something different. And so we talked about a lot of things, and one was like springs. What about springs? Because there's a lot of water and there's movement. And so we decided to make it like a springs kind of location, but that's not Disney enough, right? And so we decided that it's actually magical springs. So that's why it's called Fantasy Springs. It's basically meaning magical springs. And so the story goes like this. So there was this magical springs, and there's a water spirit that lived there. And this water spirit actually followed the water springing from this magical springs. And the water spirit found herself in different fairy tale realms. That's how the story goes, right? And so she would go visit different fairy tale realms, and then would meet or see princesses and princes and other amazing characters, and then also iconic scenes from the movies. And what she did that's so special is she came back to the magical springs, which is her home, and decided to, she reminisced over all the the people she encountered, and decided to carve magically their characters and iconic moments on the rocks. Oh, so that's why. That's right. That's why you see, right, all the amazing characters on the rock work, right? So my question is, how many characters do you think are represented altogether? Characters and then scenes and all that. What do you think? No idea. 108. Oh, sorry. No, not that many. But actually about 50 characters are represented. And so my favorite one, by the way, if you get to see it, is actually Magic Mirror. Oh, yeah. Yes, the magic mirror, and there's this mist coming out, and there's a fountain over it. It's so cool. It is so cool. Oh, it's very cool. And here's a hidden character there, and if you get to see it, I think you're gonna not forget ever, which is Snow White. There's actually Snow White. If you stand there and then see it from different angles, you see, I'll give you a little hint, magic mirror here, and then somewhere around here you see Snow White. Right. And then so yesterday I was actually showing a friend around Fantasy Springs, and then she was like, I can't see. So if you are stuck, I suggest you take a little picture from up there, and then when you look at the picture, oh my goodness, you see Snow White there. And so that is a hidden sort of secret about that magic mirror. Anyway, so that is actually the story of Fantasy Springs, and that's why you see all those characters carved into the rocks. And there's another important part of the story in Fantasy Springs. So there's a huge hotel called Tokyo Disney Sea Fantasy Springs Hotel. You see that, right? Do you know why it's there? It's actually on the webpage, the TDR webpage. Does anybody know why there is a big hotel there? Very luxurious hotel. Why it's there is because once upon a time there was a duchess, and then she is the only daughter of a duke. But she was a free spirit. So she decided to leave home and then wanted to explore different nature, adventure, and all sorts of things. And he was really into art. So he was sketching different beautiful landscapes. And one day she sees this dragonfly. So dragonfly is a very special little insect for Fantasy Springs because dragonfly is actually in the family crest or the coat of arms of the Duchess family. So she was like, oh, a dragonfly. She followed dragonfly and then arrived at the Magic Springs. She fell in love with its beautiful, lush nature, and there's a magic that she felt in that environment. So she decided that this is where I want to build my home. So she built this private residence. And then she started inviting friends more and more. And then she would walk, following the water, and then she would go to different fairy tale realms. And then she would meet all the princesses and princes and all the amazing characters. And then she would become friends with them. She would invite them over.
So that's why there's a lot of characters represented in the rooms in the Fantasy Springs Hotel. And also, there is a little shop called Fantasy Springs Gifts, which is actually on the first floor of the building of the hotel. You can go in there. Sometimes there's a line there, but it seems like it's, even if when you see like 20, 30 people in front of you, apparently it takes only 10 minutes or something to get in. And then if you go inside, and they're like shelving all around the shop, and then you see little gifts from like Peter Pan, all those things, and it's signed by those characters. And so these are the gifts that the Duchess received from the friends. So that's the story we're telling about the shop and the Duchess and the hotel and Fantasy Springs. Unfortunately, it's raining today. I think it's the fault of the water spirit. I think she wanted to really welcome you into Fantasy Springs. I was like, I'm a water spirit. I want you to feel the magic water. So the rain that's falling there is all magic water. So yes, I don't think you should get drenched, but you might appreciate the nature. And it's actually really interestingly, it really honors so much nature in there. And so there are a lot of beautiful trees. And so there are 3 areas we created. One is featuring Rapunzel's forest, which is actually Kingdom of Corona from the movie Tangled. And then another area is Nordic Kingdom, Arendelle. That's where we feature the story of Frozen. And then the third area is Neverland. So Neverland, where we have this Peter Pan attraction and then Fairy Tinkerbell attraction. So these 3 areas are distinct in terms of the natural environment. So this place is forest, right? Rapunzel's forest. And this place is more Nordic weather and the Scandinavian weather environment. And this one is a more jungly area. So the landscape artists at Imagineering also planted different trees that represent that climate. And so you can tell I'm in right now, I feel like I'm in a sort of a Scandinavian region or in a jungle or in a forest. So if you pay attention, the birds, the chirping you hear, the insects that you hear are also selected based on the area. And also the music is different depending on where you are. And also day and night, there are completely different faces that you see. At night, the lighting makes this place, just amazing. Probably you have Googled, right? Probably not. At night, it's beautiful. Oh my goodness, it's really, really beautiful. The lighting, I was talking to the lighting designer, and then she was saying, also rock work artists too, they wanted to make sure that all the shadows and everything are projected perfectly at night, and then it's really stunning. So I strongly suggest that you enjoy that too. Now, let me talk about Rapunzel's Lantern Festival. Now, first of all, there are 2 significant structures or the things happening in Rapunzel's forest. One is this restaurant, the Snuggly Duckling. It is really gorgeous. And so who knows what the Snuggly Duckling is? It's the restaurant in Tangled. Yes, it's a restaurant tavern, right? It's a tavern in the movie Tangled. So what do you know about this Snuggly Duckling? It's a bar. It's a bar. Yeah, it's a lot of thugs, right? Yeah. They're thugs. They have dreams. They have, thank you. That was my next question. That's okay, yeah. So they have dreams. That's so special about these thugs, right? And I think I'm a writer, so we always go for, if I was writing, creating a new villain, I want this villain to have 2 completely different sides, right? You're looking like really mean, but you're so kind and gentle that a juxtaposition, this contradiction makes every character interesting, right? So most of the time there is, for example, Elsa is a very strong, beautiful, this queen, and yet she has this inner conflict
right? So much pain inside her. That's why she's such a fascinating character. And so if you start kind of analyzing all the characters, the really popular characters are usually have at least two faces or two facets to them. So the thugs are here, but the story in this restaurant is that this is after the movie. Do you know why? If you look around, do you see there's some evidence or there's some clue as to why this is actually taking place after the movie? Oh, very good. Yes. If you look at, I don't know if you can see it, there is a poster there. It says Wedding of Rapunzel. Okay, and Eugene, not Flynn Rider. Why is that? That's his name. That's his real name. You're a pro. So Flynn Rider is the thief, right? The bad guy. But then Rapunzel really wanted him to be himself. And so she asked him, like, what's your real name? And then he kind of hastily says Eugene, right? So he finally admitted who he really was. He's a gentle, nice guy deep inside. So that's why this place takes, this restaurant's time period is after the first movie. And then, as you can see there, over there, I don't know if you can see the paintbrushes and the palette, right? And it's because Rapunzel has been painting all these things. Look around. The back too, the back mural, do you see that? That's all done by Rapunzel. Aww. Yeah. So that's something very, very special about this place. There are 3 dining halls here, but each one actually is like a tavern, and then the storage room and horse barn. And so there's a lot of stories coming from the movie so that you can actually enjoy every prop. And you have Maximus, right, and Pascal as well. Maximus looks so grown up. The walls are cracked. Walls are cracked, yes. He's like all grown up now. And there's one very special feature of the architecture of this building. Does anybody know? If you look at the movie, there's a huge tree right next to the tavern. It is overgrown, pushing against the restaurant. So the restaurant is kind of tilted. So if you go outside this restaurant, you'll see that one side has this huge tree, it's pushing against it. So the architecture is really tilted one way. Oh my gosh, so the windows guys. are tilted and everything. And so you should definitely take a look at that. It's really fascinating. So that's the Slightly Duckling. And so the ride attraction we created is Rapunzel's Lantern Festival. So if you're familiar with the story of Tangled, you know why there's a Lantern Festival? It's her birthday. It's her birthday. Rapunzel's birthday, and why are they floating the lanterns? In honor of their daughter who's been missing for decades. But then she has not been found. So every year, Rapunzel's birthday, they will have this Lantern Festival. So what does this say about the time period of that attraction? Like when they're trying to find her? Right, that's when they're trying to find Rapunzel. That's actually the beginning of the story, which means it's a little bit different from the time period of this restaurant, right? Because this restaurant is taking place after the movie, but the attraction actually is the story of them, like Rapunzel meeting Flynn Rider, later Eugene, and then professing their love for each other. Now, one amazing thing about the attraction is the audio and animatronic figures. They are so beautiful. As I said earlier, so we recorded the dialogue and singing for this attraction, and then so the animation was done to it. So I worked closely with the animators and as they programmed all the figures, and so that's why they are acting perfectly, singing perfectly to the Japanese dialogue and the lyrics. And one of the things seems like, according to social media comments I have read in Japan, many people so impressed with Rapunzel singing in the tower. It's outside, right? It's outside. There's this Rapunzel Tower, which is a really big tower. And if you actually look carefully up, you see Rapunzel leaning against the window and then singing
the song, in the opening song, and of course in Japanese, and you can really tell that she's really thinking deeply about someday getting out of this tower and then having her own life and then run, through the meadows. And you should look at it and then at least you try to observe it over like one loop of the song because almost like she really is alive. She really is alive up there. I'm sorry it's raining, but it's really worth the time if you can actually find the right spot. Now, yes, you go through the attraction, and then the finale is the Lantern Festival. You see hundreds and hundreds of beautiful lanterns going up into the sky, and it's I would say, most romantic ride attractions ever. Now, here's a question. What do you think has already happened in that scene? Yes? Proposal? Yes! Yes, actually people have proposed in that scene. And for real. And I know one couple, they got married after that. Oh my God, chills. So, because when I wrote it many times when we were testing it, but I was like, this is like so romantic. You gotta go there with somebody you really love. Or with somebody you are not sure whether you love. And then probably the boat ride will let you kind of think like, maybe I do love this person. So either way, you can go there. And so it's really a romantic scene. So I strongly recommend that you go there and try it. Seems like you have this gold pass, right? So, oh my God, that is the true Disney magic. So here, I've talked about Rapunzel and then the whole Fantasy Springs area. And so do you have any questions so far? I'll be happy to take a couple of questions if you have some. Oh, okay. How do you reconcile that in Rapunzel there has short brown hair, and now the character, we're going back to the long blonde? Very good. That's a very good question. I mean, we really we struggle a lot because there are some story inconsistencies, right? I mean, I think you've seen story inconsistencies everywhere, but I think what we try to do is like try to give the best experience to the guests. And so sometimes you kind of have to go like, okay, there's a little bit of inconsistency here, but I think overall, will guests have the best experience? And so that's why we sometimes have to kind of twist some certain stories. But I feel that the guests actually appreciate it. Some really, really core fans might be like, there's some story inconsistency. But I think the majority of the guests really love that experience because they get to experience different time periods of the story. Anybody else? Yeah. So, Tokyo Disney is known to have the best Imagineering. What do you think is the reason for that? Is it because Japanese culture is obsessed with? Okay, all right. That's a very tough question for me to answer. I cannot say that the Imagineers working for Tokyo, resort are better than the other Imagineers because we go around. We usually go to different like parks and work. And very few people are focused only on one resort or one park, right? I am a very, very rare Imagineer when it comes to that because I am a native Japanese person and I have been working on Disney shows since 1985. So it makes so much more sense for me to stick with the Tokyo parks. But I do work on Duffy and Friends, which is whole Asia. I mean Shanghai, Hong Kong, and Tokyo, and Aulani as well. So kind of going back to what you're saying in terms of like how Japanese people are culturally or socially, when I read like what Walt Disney wanted in a Disney park, and when you read like some of the things he thought were important, and I'll go like, oh, those are not really special values in Japan, like courtesy or hospitality or cleanliness, and I mean those are. Like I grew up in Japan. I went to Japanese, elementary school, kindergarten, elementary school, junior high, all that, and college as well. And for me, those are not any special values. That's normal. Yeah, that's just kind of normal. And that's why I feel that our partner Oriental Land Company is 100% Japanese. I'm sure thinking like these are not special values.
not very specific to Disney. It's kind of not exactly the same, but very similar to basic Japanese cultural values. Maybe that's why it's much easier to make it bring Disney magic to life. That's kind of, does that make sense? Yeah. Okay, great. All right, great questions. Thank you so much. If you're gonna eat here, there's one dish. Of course, you know that the food and beverage choices are also story-driven. Not all of them, some of them. There's one item on the menu here that is very specific to Tamil. What do you think that is? A little clue. It's the container of this dish. Yes, skillet. Yes, skillet. Very good, skillet. So there's a dish that's served in the skillet. That's definitely the Rapunzel's, right? Iconic weapon for her. And so if you're interested, you can buy that. There are a lot of amazing food items. And so we're going to talk about a little bit about other ones too. But next, I'm going to talk about Frozen and the Nordic Kingdom. And then you see Ice Palace, Elsa's Ice Palace up on the mountain. That's the North Mountain, just like in the movie. And so there's this Arendelle Castle building. Have you seen that? That's really gorgeous. That's the only Arendelle Castle on the planet that you can take a step into. Oh. Yeah, there are other Arendelle castles, but you cannot go inside, and do anything, right? But that castle actually is open for the public. You know, the doors have opened, and so everybody's welcome. And so you can go inside and then try different rooms. One room, it has lots of portraits. And so in the movie Frozen, there are some paintings, classic paintings that appear right in the scene. If you're familiar with the movie, probably you know when Anna was singing for the first time in forever, right? So that's when she actually swings. So there are paintings from that scene and decorating the walls in one of the rooms. And there's one room where Elsa had her reception after her coronation. So there's a throne, the throne of Elsa. Wow. And you actually can sit on it. So I would strongly recommend, you have to take your turns, but sit there and have a picture taken. It's really like Elsa's throne. So that's definitely worth your 1 minute, 2 minutes. And it's so beautifully done. I was at a loss for words when I first went inside the restaurant when it was still under construction. Every detail is just magnificent. Since you're able to go in without any mobile order, apparently, into the restaurant, and you should study all the design elements, motifs, and of course you will see the crocus all the time because that's in their family crest. And so the crocus is everywhere, rosemelon is everywhere, and it's like all just so amazing. The creative director, Matt Abiva, is a good friend of mine, and he is so talented artistically. And so you will be just amazed. Even if you don't eat anything in there, you just try and just walk into the room, different rooms, and then each room is very different, but each room is so impressive. And so I recommend you do that. And it's just a beautiful, beautiful castle that you can walk into. And so next to this castle is this Frozen Journey, Anna and Elsa's Frozen Journey. This is what we call motion evoking the emotion. It's a boat ride. It's a royal boat tour of Arendelle. Then you follow the story of Frozen. But something is so magical about this attraction is that, yes, you're kind of following the story you know. So many guests come out crying at the end. Seriously, so some of them are just I already cried in Hong Kong. This one is just, I don't know what it is. I think because the ride motion is not a spoiler, but you can go, you move forward, you move backwards, and there's a drop, and all sorts of movements that are Don't in spoil us, sync though. with the music. Don't spoil us though. Okay, please forget. Just kidding, I'm just kidding. You can be just like me, just get old quickly. And yeah, so it's real. I'm not going to spoil some of the most amazing things, but I think you should just try and absorb every element of it. Music, all the figure movements, the
I mean, they really look like they are alive. They must be alive because it's impossible for them to be just AA figures, right? So as you come out, you at the end, Olaf will be talking to you. So, and unfortunately, he speaks only Japanese in Japan. Who understands Japanese? Very, very few people. Just a little bit. Okay. So because you don't get to hear what he says, but he says things like, "Isn't it wonderful to have a friend for whom I don't mind melting?" Isn't it great? Yeah, I wrote it. But isn't it? He says some really wonderful, wonderful things, and so I'm sorry that you don't get to hear it. But he says multiple things. So that's a frozen journey. It's beautiful. And the next part is Neverland. So the Peter Pan's Neverland adventure and Tinkerbell's Busy Buggies. In this Neverland, everybody is a lost kid. So not just the cast members, but you're also lost kids. And so there, you can see the evidence. When it's kind of raining and it's a little hard to see, you see so much evidence on the ground. Pay attention to the ground, especially because watch your steps, so you have to watch the ground. You see a lot of evidence of lost kids having played there. And one thing will be kind of fun to see, there's a dartboard on the roof of this attraction, okay? And then you pay attention, you see the coconuts all over the place. So because the kids are trying to hit the dartboard with a coconut. And so some of them got stuck on the roof. Yeah, that's why you see some of the coconuts actually stuck on the roof. And there's a hopscotch thing on the ground. And then most lost kids were walking around barefoot. And so you can see the footprints of the kids. And so there's a lot of funny play elements in this land. And so I would say, if you are familiar with Peter Pan attractions in other parks, this is a completely different attraction. And well, there's a little bit of spoiler, but this is something that you'll hear in the pre-show, but it's all in Japanese. So what happens is that when you go into the pre-show section, the lost kids are sleeping, they're snoring. And then Tinkerbell comes in, like ding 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 ding, wake up, ding ding ding, and then the lost kids go like, what? Peter Pan? I don't know where he is, and then they go, I'm gonna go back to sleep. And then Peter Pan comes in, and I'm like, hey Tink. Yeah, I posed for. You're great. Yeah. So, wake up. John Darling kidnapped, and the kids all coming like, what? John Darling kidnapped? Yes, the Captain Hook kidnapped him, and so everybody just line up, and then he's gonna do this. You'll remember this. First, we find Wendy and Michael, and then we're gonna catch Captain Hook. Captain Hook. So anyway, so that's what he does, and so let's go rescue John. That's the pre-show. And so you go to the boat, and then you start flying as Tinkerbell comes out, and then she sprinkles pixie dust on your boat. And you start flying. And here's one little piece of advice, because I'm not always good with prone to motion sickness, a little bit. Follow one character. Always. And so usually there's a character that you can follow. If you follow one character all through, instead of trying to check out this section, that section, this section, then you'll be okay. If you try to really pay attention to many different things, you might feel a little nauseated. But if you don't do that, just follow a character, you'll be fine. And here, you become lost kids and help the other lost kids in the film to go rescue John. You go into actually battle on the pirate ship, and you're flying through the sky, and so that's also an amazing moment. You realize how you are helping Peter Pan win the battle too. Afterwards, you win, you're in victory. There's a call of victory there, and then you go back to London to take Wendy and John Michael back home, and then you come back to Neverland.
So it's a whole lot of flying scene. You really feel like you're flying next to Peter Pan. It's a 3D attraction, so you'll be wearing goggles. Oh. Yes, and then Peter Pan will be right here, like it's like Peter Pan. Oh my god. And then, yeah, then Wendy's gonna go like, come with us. And so you fly with them. It's just an amazing, amazing ride. You'll never ever forget that. So that is the Peter Pan's Neverland Adventure. And then after that is Fairy Tinkerbell's Busy Buggies. This is a, so you go into the world of fairies. So everything is overgrown. And so you see huge flowers, and then you become the size of a fairy. If you pay attention to the cast members, they have wings. On their backs. It's part of the cast costume. And so they have wings. Oh, I'm sorry, they're fairies. That's why they have wings. Yeah, that's the costume. That's it. And so you are not fairies because you don't have the wings, but then you become the size of the fairies, and Tinkerbell is running a delivery service. Isn't that really 21st century? Anyways, she needs help today because her driver, who is Cheese, if you're familiar with the Fairy Tinkerbell series, you know that there's a mouse called Cheese who is actually pulling at the cart, the carriage. And so he's taking a day off. So you're there to help deliver packages to all the 4 seasons in the fairy world. So that's the story of Fairy Tinkerbell. So there is a restaurant in Neverland called the Lookout Cookout. So Lookout Cookout is a restaurant actually handmade by the Lost Kids using the scraps they found on the shore. And so if you order food, usually like chicken nugget kind of things, we call it curry flavored and lemon flavored or something. It's more like a snack rather than a full meal. But what's really amazing is the container that comes with the nuggets inside. Because you can open it up. It's a beautiful drawing that Lost Kids allegedly drew. And you can take it home. Yeah, I ate there twice and I saved 2 of them because I wanted to give one to the artist who drew it. And she was like so impressed because it was like, oh my goodness, you know, that's my art. And it's really nice quality material, paper, as well. It's kind of coated. You can break it down and then make it flat and you can take it home. That's great. So there's one drink there that is, again, story-based. What do you think that it is? Peter Pan? Pixie dust? Oh! I got it? Wow. Yes! Yeah, there's a special drink in Lookout Cookout, and there's a star-shaped little thing floating on top. When you break it, and then pixie dust comes out from inside. And it fills the drink with pixie dust. It's so... I know. Oh my god. Oh my goodness. And then, I don't think I've drunk it, but my friends love it. They say it's very tasty. And it's very dramatic. So you should definitely try that. Oh, also, you know, what Tokyo Disney Resort is known for is popcorn. Oh yeah. Different flavors. So Did you have you see heard of this special pen flavor where you can, like- popcorn here? There's one special flavor that was invented for Fantasy Springs. I mean, I don't know how that's connected to the story of Fantasy Springs, but it's very unique. So it's the flavor of roast beef. I know. Whoever thought of that? But it's so popular. There's a long It's a line. popcorn top. And so actually I did a little research, you know. Other popcorn flavors usually available at Tokyo Disney Resort, soy sauce butter. Yeah, this was good. Oh, really? And matcha white chocolate, corn soup, garlic shrimp. Yes, they have caramel, salt, and regular stuff too. Those are some of the very, very unique popcorn flavors. Oh, also there's a Christoph sled and outside. Well, it's kind of raining, but you can sit on it, have a picture taken. And also there are posters or little on a bulletin board. And also there are shops, and then it says it's closed for a special event. The story is that there's a special event happening at the Arendelle Castle. That's why all the shops are closed. But if you pay attention, inside the show windows, you see storytelling everywhere.
So you should not miss that. And also the bathrooms are beautiful. Yeah, even just regular area bathroom, it's beautifully done. It's really amazing. Oh, actually somebody asked me why these three stories, story worlds, right? And why? And it's because there's magic in every single one of them. If you remember Rapunzel's hair, that's magic, right? And then also Elsa's ice magic, and pixie dust, that's magic. So every single one of them features magic. And so Disney magic and water. And in this Fantasy Springs, we really wanted to give respect to nature. That's why it is really stunningly beautiful and natural. I'm so proud to have been part of this project over the last 10 years. And I really hope that you'll have a wonderful time, despite the water spirit's little mischief today. But anyway, so do you have any other questions? Oh, go ahead. For the Frozen Castle, Yes. I said it's not the same with the one in Hong Kong, right? Because that one is winter and this one is summer, right? Yes, the season is different. Yeah. So this one is actually like what we say is between winter and then spring. So the like roof early has no spring. ice. So the roof has like no No, ice. right. So, but one thing, speaking of ice, Yeah. if you go to near the entrance, closer to the rest of Disney Sea, you see Anna and Elsa's characters carved into the rock work. If you see on the Elsa side, you see snow. Oh. Yeah, just around her there's snow. And not on the Anna side, but just the Elsa side. So there's a little snow association with Elsa, even in the rock work too. Maybe that's what the water spirit saw when she met Elsa. So, any other questions? Yes. Is it like finish? Okay. Thank you. Adventurers, I don't know if you're anything like me, but I am freaking excited because of everything we're doing of these 24 days. This is the one thing that none of us have ever seen before. It's just opened 2 weeks ago, and it's thanks to this man right here. Not only มันว้าวมากทั้งเรื่องแบบคือเราไม่เคยรู้ว่าทำไมหุ่นที่อยู่ตรงนั้นทำไมต้องสลักหินแล้วคือเวลาคนเห็นสลักหินก็จะรู้สึกว่าก็เป็นรูปปั้นเลยแต่ว่าจริงๆเรื่องราวมันก็คือ Fantasy Spring เนี่ยมันเริ่มมาจาก Magical Water เป็นการเดินทางของน้ำเพราะว่าโตเกียวดิสนีย์ซีสิ่งที่ยูนิคคืออะไรน้ำถูกไหมเขาก็มองว่าน้ำเนี้ยได้เดินทางไปดินแดนแห่งแฟนตาซีหลายๆดินแดนมีความทรงจำที่ไปพบเจอกับแฟนตาซีมาหลายๆอย่างแล้ววนกลับมาที่บ้านของตัวเองกัดกร่อนหินเป็นความทรงจำที่ไปเจอแฟนตาซีเหล่านั้นมาเช่นซินเดอเรลล่าหรือว่าตอนที่แม่มดใจร้ายมองกระจกวิเศษหรือว่าตอนที่ไปเจอสโนไวท์หรือว่าตอนที่ไปเจอนางฟ้าคือแบบแล้วตอนที่เขาเล่าอ่ะมันเหมือนเราฟังนิทานจริงๆนึกออกปะแล้วคือเหมือนเขาบอกว่าเนี่ยทุกคนน่าจะเห็นในฟุตเมื่อกี้แล้วแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามาที่โรงแรม Fantasy Spring ยูห้ามลืมที่จะเข้าไปในช็อปที่อยู่ใต้ล็อบบี้เพราะตอนเนี้ยทุกคนยังจองโรงแรมไม่ทันหรอกขนาดทัวร์เนี้ยยังไม่ได้พาเราไปนอนโรงแรม Fantasy Spring เลยนึกออกปะมันมีโรงแรมใหม่โรงแรมเนี้ยข้างล่างมันจะมีช็อปที่เป็นเหมือนร้านขายเมอร์แชนไดส์ธรรมดาแต่ว่าถ้าเกิดว่าเข้าไปอ่ะยูต้องลองสังเกตว่ามันจะมีแบบมุมมันจะมีเหมือนของชำร่วยเป็นของขวัญแล้วจะมีลายเซ็นจากคาแรคเตอร์ลายเซ็นเจ้าหญิงเพราะว่าช็อปเนี้ยแล้วก็โรงแรมเนี้ยเกิดจากเด็กคนหนึ่งที่รู้สึกว่าอยากออกไปตามหาความฝันของตัวเองแล้วก็เหมือนเดินทางออกไปแล้วก็ไปแบบเหมือนไปพบเจอต่างๆอะไรมากมายแล้วก็มาสร้างบ้านเป็นของตัวเองแล้วก็จัดปาร์ตี้เวลคัมเพื่อนที่ตัวเองไปเจอมาในดินแดนแฟนตาซีก็คือเจ้าหญิงคนต่างๆแล้วของขวัญเหล่านี้คือของขวัญเหมือนขึ้นบ้านใหม่ขึ้นโรงแรมใหม่ที่เจ้าหญิงอ่ะเอามาให้เด็กคนนี้คือแบบโอเคคุณนาคือไม่มีอะไรที่ไม่มีสตอรี่เลยอะแต่ประโยคที่ชอบที่สุดคือเขาพูดว่าเหมือนเครื่องเล่นลาพันเซลอะยูรู้ไหมว่าฉากจริงๆอะตอนที่ฟลินกับลาพันเซลอยู่บนเรือแล้วมีโคมลอยอะตอนนั้นอะคือเขาขอแต่งงานกันเขาก็เลยบอกว่าเขาจะทำเครื่องเล่นเครื่องเนี้ยให้บรรยากาศตรงนั้นอะโรแมนติกที่สุดเท่าที่เขาเคยทำเครื่องเล่นมาแล้วก็แบบเทคโนโลยีที่เขาใส่ในปีเตอร์แพนคือเขาบิวไว้เยอะมากแต่พอไปดูของจริงโดยเฉพาะปีเตอร์แพนอะสุดกว่าที่เขาบิวไว้อีกโหพูดขนลุกเขาบอกว่าทุกคนจะรู้สึกเหมือนตัวเองอะกำลังบินไปกับทิงเกอร์เบลเลยเป็นเรื่องจริงค่ะคุณนะเป็นเรื่องจริงสุดแต่ว่ามันก็จะมีเครื่องเล่นที่เป็นแบบมินิหน่อยเช่นแบบบิซี่บักกี้ของทิงเกอร์เบลที่เป็นเหมือนรถแบบหมุนๆเนี่ยก็
ถ้าต้องต่อแถวนานไม่สกิปได้ค่ะมันแค่รถเลื่อนๆเฉยๆไม่มีอะไรเลยแต่เรื่องราวก็คือเราจะนั่งรถหนีผ่านดินแดนของแฟรี่ทั้ง4ฤดูเพื่อไปเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ผลผลิตขนาดใหญ่เท่าตัวคนอะไรเงี้ยอีกเครื่องหนึ่งก็คือ Frozen เขาบอกว่าเขาตั้งใจทำให้ Frozen อะ emotional แบบอยากให้คนเข้าไปแล้วสัมผัสได้ถึงความรักของพี่น้องแล้วเขาบอกว่าจริงๆเป้าหมายของเขาคือเขาอยากให้คนแบบน้ำตาซึมตอนที่เข้าไปซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนได้เข้าไปจะรู้ว่ามันอิโมชันแนลกว่าเวอร์ชันที่ฮ่องกงแล้วก็อเมริกาจริงๆค่ะคือแบบ storytelling มันมีเดปมากกว่านั้นพี่แพคชอบของฮ่องกงมากกว่าคนชอบของญี่ปุ่นมากกว่าแล้วแต่คนชอบนะคะถามว่าทำไมถึงเลือกไอ้ดักลิงอ่ะมาเป็นร้านอาหารใหญ่ในปาร์ค1อันใช่ไหมเขาก็บอกว่ายูสังเกตถึงอะไรไหมว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเกี่ยวกับร้านนี้อิมเมจิเนก็บอกว่าสิ่งหนึ่งที่ทุกคนมีเหมือนกันก็คือทุกคนมีความฝันเล็กๆเหมือนกันแล้วดีเทลเล็กๆเช่นแบบเหมือนในการ์ตูนอ่ะมันเป็นร้านอาหารที่จะมีต้นไม้เลื้อยตามใช่ไหมแล้วร้านอ่ะมันก็เอียงไปตามรากไม้ถ้าทุกคนไปดูที่ปาร์คอ่ะมันก็เอียงไปตามเหมือนในการ์ตูนจริงๆบ้าปะกูจะบ้ากูนั่งฟังแล้วคือแล้วแบบคนที่นั่งฟังอยู่ตรงนั้นทุกคนก็คือแบบทุกคนคือแบบว้าวคือแบบทุกคนคือจอยกับสิ่งที่ได้ยินอ่ะเขาก็ให้ Q&A เนาะใครมีคำถามอะไรยกมือถามซึ่งมีคนนึงถามคำถามที่ตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบคำถามแบบดูแบบไกลตัวจังแบบเขาจะตอบยังไงนะซึ่งเขาถามว่ายูคิดว่าทำไมดิสนีย์ของญี่ปุ่นอ่ะถึงทำดิสนีย์แลนด์ออกมาได้แบบเนียบขนาดนี้เล่าเรื่องได้ละเอียดขนาดนี้ทำไมมันถึงแบบเหมือนสะใจขนาดนี้อะไรเงี้ยอิเมจิเนียตอบคำถามเหมือนฉันช็อกอ่ะเขาตอบว่าที่คิดว่าแบบเหมือนดิสนีย์ญี่ปุ่นทำได้ออกมาแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามน่าจะเป็นเพราะว่าสิ่งที่คุณวอลเขียนว่าเป็นโค้ดของหรือว่าเป็นหัวใจหรือว่าเป็น culture ของ Walt Disney Company เป็นนิสัยของคนญี่ปุ่นอยู่แล้วเช่นความสะอาดความเรียบร้อยความเป็นระเบียบความขี้เกรงใจการมี service mind ความนอบน้อมความgratitude หรือว่า appreciation อะไรเงี้ยคือทั้งหมดที่ดิสนีย์มองว่าเราควรจะปฏิบัติตามอ่ะเขาไม่ได้มองว่าเป็นสิ่งที่ต้องปฏิบัติตามแต่มันเป็นสิ่งที่อยู่ในเนเจอร์ของคนญี่ปุ่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาเอาโค้ดเหล่านี้มา apply กับทีมงานญี่ปุ่นอ่ะมันแทบจะไม่ต้องปรับตัวเลยทุกอย่างมันก็เลยออกมาแบบ seamless ทุกคนสามารถทำงานได้เลยโดยที่ไม่ต้องปรับแก้นิสัยหรือว่าสิ่งที่เชื่อในตัวเองเนอะปะก็เลยรู้สึกว่าแบบถูกต้องคุณนะถูกต้องเลยจริงๆก่อนหน้าที่จะเดินไปถ่ายรูปอะผู้บริหารปาร์คไปต้อนรับเราตั้งแต่ตอนที่ติดตั๋วเข้าปาร์คละก็คือเขาไปยืนสวัสดีแล้วก็มีทูตมีแอมบาสเดอร์เหมือนกับที่ LA เนาะก็คือแอมบาสเดอร์ของญี่ปุ่นซึ่งเป็นคนญี่ปุ่นน่ารักมากพูดภาษาอังกฤษอาจจะไม่ได้แบบ accent ชัดเท่าไหร่แต่ว่าเหมือนเขาก็ท่องเป็นคำมาแล้วแบบ so sweet อะแล้วเหมือนเขาตั้งใจแล้วเขาแบบ welcome everyone คือแบบ energy มันแบบมันอาจจะไม่ได้เฟรนลี่หรืออะไรอย่างเงี้ยเท่ากับอเมริกาแต่ว่ามันเป็น energy ของความแบบเหมือนเราดูแอนิเมชันอยู่เลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเหมือนกับตอนที่เราจบของพาร์ทที่เขาพูดเสร็จใช่ไหม Q&A จบเขาก็ให้เราเดินออกไปแล้วก็เล่นเครื่องเล่นได้เลยตามอัธยาศัยซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้มีคนเข้ามาในปาร์คทุกคนกลายเป็นเด็ก3 ขวบฉันไกด์ 4-5 คนวิ่งไปแล้วแบบ yeah you're so excited อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบตอนที่ขึ้นแบบเหมือนทุกคนตื่นเต้นเพราะว่านี่คือการขึ้นเครื่องเล่นลาพันเซลแล้วก็แฟนตาซีเป็นครั้งแรกของทุกคนในทริปนึกออกปะเป็นเครื่องเล่นเดียวที่เรายังไม่เคยขึ้นในทริปนี้ทั้งทริปเป็นดินแดนเดียวที่เรายังไม่เคยเห็นอะไรเลยครั้งแรกเพราะว่าปาร์คอื่นๆอุ่นไปมาหมดแล้วถูกปะล่ะมันก็เลยตื่นเต้นมากวิ่งไปเจออะไรก็ตื่นเต้นทั้งหมดอะไรเงี้ยแบบอิมเมจิเนียบอกไว้ว่าตรงเนี้ยให้ดูนะว่าจะมี Lost Boy เขียนนู่นเขียนนี่ไว้อะไรเงี้ยเราก็สังเกตเห็นทั้งหมดพอขึ้นเราเลือกที่จะไปลาพันเซลก่อนว่า animatronic ที่เขาใช้ทำกับปากของคาแรคเตอร์ก็คือตรงเป๊ะอย่างราพันเซลเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากที่เปิดปากไปเนี่ยคนชมกลับมาลืมเลยเพราะว่าปากของราพันเซลเนี่ยตรงกับเพลงภาษาญี่ปุ่นเป๊ะ
คือต่อให้อยู่บนหอคอยมองไปกี่ครั้งอะปากเขาก็จะร้องเพลงตรงเป๊ะๆนะคะแล้วก็เครื่องเล่นของราพันเซลก็จะเป็นเรือเช่นเดียวกันอย่างที่บอกว่าเขาโฟกัสซีนแดนนี้ไว้ที่น้ำแล้วก็ความเป็นซีเนาะพอขึ้นเรือปุ๊บคือด้วยความที่มันอยู่กับกลุ่มคนที่เขาว้าวซ่ากับสิ่งนี้เหมือนกันอะเราสัมผัสได้ว่าแบบตัวเราเองก็แบบตื่นเต้นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประทับใจมากแล้วก็ไปเล่นปีเตอร์แพนต่อไปเล่นปีเตอร์แพนปุ๊บみんな揃ったね。じゃあ空を飛んでいくよ。ピンク、妖精の粉をよろしく。さあみんな一緒に行くぞ。ピンク、あっちのボートも頼んだぞ。ウェンディがいる。行こう。すごい。ピーター、遊びましょう。海賊に捕まったジョンを助けに行くところなんだ。ピンク、ティンカーベル。また来てね、ウェンディ。約束する。頑張ってね。みんな静かに。マイケルだ。あ、僕のぬいぐるみ。バイバイ。マイケル、こっちよ。ベンディ。私たちについてきて。海賊だわ。ウェンディとマイケルはジョンを助けて。ブック船長は僕がやっつける。了解。行くよ。いざ戦いへ。ピーターパン。ベンディ、ジョン。これでどうだ。気をつけて。あっちに行って隠れていたかな。ミスタースミー。どこに行った。ティンカーベル、こっち。諦めりゃ。覚悟しろ、フック。さらばピーターパン。いや。助けてくれ。みんな無事でよかったわ。さあ、うちに帰りましょう。いざロンドンへ。いざロンドンへ。
諸君助けてくれてありがとう。ごきげんよう。またね。さあネバーランドに戻ろう。行くぞみんなよくやった。お前もだキング。いつまでも子供のままでいてね。じゃあまた会おう。เครื่องเล่นปีเตอร์แพนอันนี้เป็นเหมือนไฮไลท์เลยเพราะว่าทั้งโลกไปเนี้ยไม่มีเครื่องเล่นแบบนี้เลยนะยกเว้นที่นี่ที่เดียวเป็นเครื่องเล่นปีเตอร์แพนแบบกึ่ง 3D นะคะก็เป็นไรด์ที่เราจะขึ้นไปแล้วก็เหมือนเราไปทำภารกิจกับเขาเหมือนเราได้บินไปกับปีเตอร์แพนแล้วก็เวนดี้แล้วก็ทิงเกอร์เบลจริงๆนะสวยมากใครยังไม่ได้ดูไปดูได้เลยพี่แพ็คใส่แว่น 3D ให้กับกล้องนะคะทุกคนจะได้ดูแบบชัดๆไม่งั้นมันจะซับซ้อนเนาะตอนที่พุ่งเข้าไปในเนเวอร์แลนด์อ่ะคนลุกแบบน้ำตาคลอเลยทุกคนดีมากแบบไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรออกมาคือช็อกไปเลยว่าโหญี่ปุ่นเขาทำถึงจริงนะนี่ขนาดทางเดินออกมาดีเทลยังทำถึงเลยนะและเรือจอลลี่โรเจอร์อันนี้นะคะทุกคนคือแบบมันเหมือนในการ์ตูนมากอะมันเหมือนสุดๆเลยแล้วมันขึ้นไปได้ด้วยนะคะโอนมาทัวร์ดิสนีย์รอบโลกก็เลยได้เข้าปาร์คก่อนทุกคนก็เลยไม่มีคนตอนถ่ายนะสวยมากเลยเครื่องเล่นอีกเครื่องก็คือ Tinkerbell Busy Buggy นะคะพนักงานทุกคนมีปีกนะน่ารักมากเป็นเครื่องเล่นสำหรับเด็กน้อยนะโอนว่าขึ้นไปก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเขาก็จะพาเราไปตามแฟรี่ในฤดูต่างๆดูพร็อพก็สวยดีนะคะเครื่องเล่นก็จะหมุนไปหันมานะ Imagine บอกว่าทุกอย่างจะโอเวอร์ไซส์หมดเพราะว่าเราจะกลายเป็นแฟรี่เมื่อเล่นเครื่องนี้นะคะน่ารักดีถ้าต้องรอนานมากๆอะไรเงี้ยอาจจะไม่จำเป็นต้องขึ้นนะแต่น่ารักค่ะช็อกเพราะว่าปีเตอร์แพนที่เราไปมาทุกๆประเทศอะเป็นเครื่องเล่นที่เราขึ้นแค่ประมาณ 1-2 ครั้งเพราะว่าส่วนใหญ่จะคิวยาวมากแล้วก็ไม่มี priority pass แล้วตัวความยาวของเครื่องเล่นก็ประมาณ1 นาที 2 นาทีมันแบบมันเป็นเครื่องเล่นที่สั้นแล้วก็ดีเทลไม่ได้เยอะมากเลยก็เลยถ้าเกิดว่าไม่ได้วันนั้นไม่ได้คิวน้อยมากก็จะไม่ได้ขึ้นแต่พอเป็นที่ญี่ปุ่นอะคือมันแบบมันไม่ใช่ปีเตอร์แพนที่เราเคยเล่นมันไม่ใช่เลยมันคือมันคือ 3D ในอีกเวอร์ชันนึงมันเหมือนเราบินไปกับปีเตอร์แพนจริงๆมันคือแบบอุ่นยกให้เป็นหนึ่งในเครื่องเล่นที่ทำกราฟิกโมชั่นได้ดีที่สุดเท่าที่ดิสนีย์เคยทำมาละกันแล้วก็ยาวมากลาพันเซลเนี่ยสำหรับอุ่นนะอุ่นว่าตอนจบเนี่ยมันสั้นไปหน่อยคือมันสวยงามมากแต่ว่าพอเหมือนมันจบฉากโรแมนติกปุ๊บมันจบเลยอะมันไม่ได้แบบ involve ในนั้นแต่ว่าปีเตอร์แพนอะ involve แล้ว involve อีกนานแล้วนานอีกแบบโหมันอยู่อย่างนั้นแล้วมันคุ้มค่ามากๆถ้าเลือกอันหนึ่งได้อุ่นปีเตอร์แพนนะคะเสร็จปุ๊บก็ไปเล่นโฟรเซนต่อซึ่งโฟรเซนก็มี storytelling ที่ emotional มากแล้วก็ต่างจากของฮ่องกงเพราะว่าก่อนหน้าที่เราจะเข้าไปในเล่นโฟรเซนอะมีคนมาถามเราในทริปว่าแบบมันเหมือนกับที่ฮ่องกงไหมถ้ามันเหมือนกับที่ฮ่องกงอะไออาจจะแบบไปเล่นอย่างอื่นก่อนอุ่นก็บอกว่าไม่เหมือนเลยอยู่ต้องไปเล่นซึ่งพอเข้าไปเล่นก็ไม่เหมือนกันจริงๆนะคะ
もうやめてアナ。何をそんなに怖がっているのよ。やめてって言ったの。魔法使いだ。逃がすな。いや、僕はこれギューって抱きしめて。オラフ？ねえ、エルサに夏を取り戻してもらいたいの。夏？僕大好き。エルサはこっちだよ。降り始めた雪は足跡を消して真っ白な世界に一人の私。風が心にささやくの。このままじゃダメなんだと。連れた大地の舞い上がる青い願いであなた氷の結晶のように輝いていたい。もう決め私を助けるために自分を犠牲にするなんて大切な姉さんなの。真実の愛が凍りついた心を溶かしたんだよ。やっぱりあんたは俺の親友だよ。お前もだよ、スベン。最高の友達だ。この人のためなら溶けちゃってもいいって思える友達がいるって最高だよね。座ったままもうしばらくお待ちください。เก่งมาก ใครที่คิดว่าไปเล่นที่ฮ่องกงแล้วจะไม่เข้านะ ไม่ได้นะเป็นคนละแบบเลยเนาะญี่ปุ่นทำถึงแบบFantasy Spring ที่นี่เป็นที่เดียวค่ะที่ Arendelle เราสามารถเดินเข้าไปในเครื่องเล่นได้เพราะว่า Arendelle ถูกสร้างให้เป็นเครื่องเล่นข้างในนะข้างในก็จะมีไรด์ที่คล้ายๆกับที่ฮ่องกงไรด์ก็จะเป็นเรือเข้าไปแล้วก็เป็นเรื่องราวของ Frozen ที่ emotional กว่าที่ฮ่องกงยาวกว่าแล้วก็สำหรับอุ่นชอบมากกว่าที่ฮ่องกงเพ
เพราะเนี่ยมันนัวมันมีฉากที่แบบเราจำได้ในหนังแล้วมันอิโมชั่นอลมากๆแล้วก็เป็นการเดินทางของสองพี่น้องที่ค่อนข้างลึกล้ำนะคะแล้วทีนี้อุ้นพอออกมาจากโพสเซนปุ๊บอุ้นก็ไปวนเหมือนเดิมอีกรอบนึง คือทำเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่งซึ่งหลังจากนั้นอ่ะเขาก็ปล่อยเราฟรีแล้วเนอะปะว่าใครอยากไปเล่นอะไรก็เล่นซึ่งวันนั้นอ่ะเนื่องจากใน vacation package วันที่อยู่ Fantasy Spring อ่ะจะเป็นวันเดียวที่เราเข้า Fantasy Spring ได้ด้วยสิทธิ์นี้นอกจากเราจะไปกดเองแยกวันนั้นอุ้นก็เลยไม่ไปไหนเลยอยู่แต่ใน Fantasy Spring แล้วก็ไปนั่งสังเกตแบบจุดที่เขาบอกว่าต้องสังเกตแล้วก็ไปรีวิวร้านอาหารทุกร้านมาให้ทุกคนดูอุ้นเข้าไปชิมทุกร้านมาให้ทุกคนดูนะคะไปดูกันค่ะทั้ง3เรื่องจะมีร้านอาหารเป็นของตัวเองนะคะแต่ว่า Peter Pan จะเป็น Quick Service เป็นแบบของ Fast Food นะโรงร้านอาหารของเขาถึงแม้จะเป็น Quick Service เนี่ยแต่ว่าแต่งดีมากๆนะคะเป็นแบบเหมือนเราเป็น Lost Boy เดินเข้าไปในร้านอาหารเลยร้านอาหารของ Rapunzel นะคะชื่อร้าน Snuggly Duckling นะคะเป็นร้านที่แบบเขาบอกว่าเป็นเรื่องราวของ Rapunzel หลังจากเขาแต่งงานกับฟลินแล้วนะก็จะเป็น Rapunzel เวอร์ชันที่ออกมาวาดรูประบายสีร้านอาหารนะคะจะมีรูปแต่งงานของ Rapunzel แล้วก็ฟลินอยู่ตรงผนังด้วยอันนี้ก็คือเป็น Snuggly Duckling นะคะของ Rapunzel เป็นชีสเบอร์เกอร์แล้วก็เป็นกุ้งเบอร์เกอร์กุ้งแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายน่ากินอ่ะเป็นปลาอร่อยไม่กรอบแต่อร่อยหนาแล้วก็โอ๊ยมันพลาสติกด้วยนะเอากลับบ้านได้เป็นแบบเหมือนสกิลเลตของกาโบเซลชีสเบอร์เกอร์นะคะขนมปังแปลกมากเลยข้างในมีแฮมแล้วก็มะเขือเทศดูเฮลตี้นะแค่ดูแล้วต่อเบอร์เกอร์กุ้งเทมปุระเหรอเป็นแบบกุ้งบัตเตอร์ฟลายอ่ะเป็นซอสสูตรกุ้งรสชาติกลางๆเลยขนมปังนุ่มมากเป็นไง อร่อยนะเนี่ยชอบกุ้งทอดชีสเบอร์เกอร์คือไส้แบบว้าวเขาโซนปีเตอร์แพนกันค่ะอันนี้คือ Fantasy Spring นะคะเป็นดินแดนใหม่ของโตเกียวดิสนีย์ซีเขาทำสวยมากทุกคนคือเหมือนเข้าไปในเนเวอร์แลนด์เลยบนพื้นจะมีดีเทลเล็กๆตรงผนังจะมีแบบลายเขียนของ Lost Boy นะคะเพราะว่าอุ่นมีโอกาสได้เจอทาง Imagineers เขาบอกว่าเขาอยากให้เรารู้สึกเหมือนทุกคนเป็น Lost Boy นะจะมีรอยวาดเขียนของเด็กนะคะเดินไปตรงไหนก็จะเจอแม้กระทั่งจุดที่แบบกดน้ำนะดูดีดีเทลเขาดีมากและอันนี้เป็นเครื่องดื่ม Pixie Dust นะคะจะมาเป็นดาวแบบนี้นะคะจิ้มลงไปก็จะกลายเป็น Pixie Dust แล้วพอดึงขึ้นมาก็จะมีดาวจิ๋วขึ้นมาด้วยนะคะซ่าๆไม่หวานเกินขนาดนั้นแต่ก็หวานอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้หวานเท่ากับปาร์คในอเมริกาเมนูของเขาร้านนี้จะไม่ได้เป็นอาหารจริงจังจะเป็นแบบสแน็คมากกว่านะคะก็จะมีชิคเก้นนักเก็ตเป็นเหมือนฟิลไก่ไม่มีกระดูกทอดนะแล้วก็พวกขนมปังแต่ไฮไลท์ก็คือตัวกล่องเนี่ยสามารถแบบเช็ดเล่ากลับบ้านได้นะทุกคนมันเป็นเหมือนแบบสิ่งที่Lost Boyวาดอร่อยอยู่นะทุกคนไก่ทอดรสชาติเคอรี่อร่อยรสแกงกะหรี่อร่อยแล้วก็ตัวขนมปังเล็กๆกลมๆเมื่อกี้สีเขียวๆก็คือรสสาหร่ายนะคือแค่นั่งข้างในนั้นก็รู้สึกเหมือนอยู่ในปีเตอร์แพนแล้วค่ะมันทำดีมากจริงๆนะมีเสื้อ Lost Boy ตากแขวนแบบนี้นะคะแบบเท่มากมองไปตรงไหนก็เพลินตานะส่วนอาหารนะคะไปชิมมาแล้วทั้ง3ร้านอุ่นว่าของอารันเดลอร่อยสุดอุ่นชอบพายที่เป็นบีฟนะคะซีฟู้ดกลิ่นแรงนิดนึงแต่ว่าอร่อยขนมปังนุ่มแล้วก็ในร้านอาหารก็เป็นเหมือนเข้าไปในอารันเดลเลยนะคะมีรูปเอลซ่าแอนนาแล้วก็บางทีก็แบบนั่งอยู่เฉยๆก็มีนาฬิกาที่ดังขึ้นมาตามชั่วโมงด้วยฟีลลิ่งเหมือนอยู่ในวังเลยค่ะนี่นะคะคือเซตอาหารเป็นเหมือนสตูมั้งแล้วก็มีสลัดแล้วก็มีโซโอลาฟน้อยอันนี้เป็นอุ๊ยนิ่มพอดีเลย10 โมงตรงทุกชั่วโมงเหมือนเป็นหอยเชลล์ปะไม่รู้อะหัวหอมมากกลิ่นเหมือนเพสโต้มันฝรั่งอร่อยเลยอันนี้คือพายเนื้อนะคะเพราะว่าตอนนี้อุ่นกินเนื้อแล้วอุ่นรีวิวเนื้อให้ทุกคนดูได้กลมกล่อมพอดีเป๊ะสลัดเหมือนแบบน้ำสลัดเป็นเนยโยเกิร์ตปะอร่อยมากทุกคนคือเครื่องดื่มที่ดิสนีย์แลนด์ที่ญี่ปุ่นนะอันนี้คืออุ่นอยู่ในแฟนตาซีสปริงใช่ปะคือเขาไม่มีหลอดแต่ว่าเขามีที่กินน้ำซึ่งปกติเวลามันมีรูให้สดอย่างเงี้ยมันจะเลอะคางแต่ที่เนี้ยตรงฝาแม่งมีที่รองคางให้อ่ะความญี่ปุ่นอ่ะ
เนี่ยมันช้อนปากเราอย่างเงี้ยเลิศเกินคุณนะ ที่สำคัญเป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งก็คือช็อปของเขาค่ะทุกคนเป็นช็อปที่แบบเป็นกิฟต์ช็อปที่ต้องต่อแถวเข้าคนเยอะอยู่แล้วก็จำกัดจำนวนการซื้อคนละบินเท่านั้นค่ะอุ่นเคยไปสั่งแบบ2 บินซ้อนกันก็ไม่ได้เขาให้สั่งคนเดียวแล้วแบบเหมือนสแกนตั๋วเข้าปาร์คด้วยนะคะแต่ว่าที่ต้องสังเกตก็คือแต่ละจุดของในร้านกิฟต์ช็อปเนี่ยก็จะมีของขวัญจากเจ้าหญิงจากดินแดนต่างๆเรื่องราวอีกแล้วนะคะImagineเล่าให้ฟังว่าดินแดนอันนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาเหมือนกับว่ามีเด็กคนหนึ่งที่ออกไปเดินทางรอบโลกแล้วก็ได้รับของขวัญจากเจ้าหญิงต่างๆแล้วก็มาสร้างเป็นโรงแรมตรงนี้นะคะเพราะว่าช็อปตัวเนี้ยอยู่ใต้โรงแรมจองยากมากจองยังไงก็ช่วงนี้อาจจะน่ายากนิดนึงทุกคนแบบเป็นรอบจองลองไปเข้าไปดูนะคะของขวัญจากเจ้าหญิงองค์ต่างๆก็น่ารักมากๆใครอยากให้เจาะดูอีกทีก็เดี๋ยวบอกมานะคะเดี๋ยวจะไล่เจาะดีเทลให้ดูทีละจุดนะคะเหมือนอย่างเงี้ยก็คือเป็นของราพันเซลน้องเมื่อกี้เป็นของเมริดาอันนี้เป็นของปีเตอร์แพนที่ให้มาก็จะเป็นมีดอันนี้นะคะจะมีลายเซ็นของคาแรคเตอร์ที่มอบของขวัญให้มาอยู่นะคะแล้วก็ดีเทลพวกเด็กคอแอนมูหลานเห็นไหมคือสวยงามเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าโอ้ยเขาตั้งใจทำจังเลยอันนี้ก็คือมาจากพิงเกอร์เบลนะคะมีลายเซ็นอยู่สวยมากแล้วหลังจากนั้นก็คือจริงๆก่อนที่จะเป็นเมอร์แชนไดส์กระโปรงฉันเปียกฉ่ำถึงเข่าก็เลยกลับไปโรงแรมแล้วก็ตัดกระโปรงนี่คือข้อดีของการนอนโรงแรมที่ใกล้ถึงแม้เธอจะไม่ได้นอนในแฟนตาซีสปริงเธอขึ้นรถไฟแค่2 สต็อปมั้งก็ถึงโรงแรมไปตัดกระโปรงแล้วก็กลับเข้ามาใหม่ง่ายกว่านึกออกไหมคะซึ่งพอเราไปโรงแรมก็เห็นว่าหลายๆคนก็มีกลับไปพักบ้างแล้วก็ออกมาอีกรอบนึงทีนี้พอออกมาอีกรอบนึงก็ไปเดินในแฟนตาซีสปริงต่อหลังจากนั้นเขาก็ให้ไอ้ตั๋วเงินดิสนีย์เราสามารถเข้าไปกินข้าวในนั้นได้ด้วยตั๋วเงินนี้แต่ว่าส่วนตัวอุ่นอยากเก็บตัวนี้ไว้เพราะมูลค่ามันแบบไม่ได้สูงมากจนเกินไปก็รู้สึกว่าไม่ค่อยได้เห็นกิฟต์การ์ดอะไรก็อยากเก็บเอาไว้แล้วก็ไปซื้อข้าวกินเองจริงๆมีโชว์ Big Band Beat ด้วยแต่อุ่นไม่ได้ไปเพราะว่าอุ่นอยู่แต่ข้างใน Fantasy Spring เลยนะคะเพราะว่า Big Band Beat อุ่นไปดูแล้วอุ่นอาจจะไม่ได้ชอบที่สุดมันมีโชว์อีกอันหนึ่งของอีกวันหนึ่งเดี๋ยวเล่าให้ฟังหลังจากนั้นเขาก็มีบอกด้วยว่าเราสามารถเอาของไปฝากไว้ที่ล็อบบี้ได้แล้วก็มีชิปปิ้งบริการจ่ายค่าส่งเองนะคือเขาไปเปิดโซนใหม่ให้เราเฉพาะทริปเราในการจัดระบบชิปปิ้งให้เราตรงนั้นปริ้นแท็กกิ้งแล้วก็แปะหลังแล้วก็จัดการขนส่งให้เราเลยซึ่งแบบเพราะว่าปีที่แล้วเขาบอกเขามีประสบการณ์ที่แบบคนซื้อของเยอะเกินแล้วแบบเอาขึ้นเครื่องไม่ได้ไม่รู้จะทำไงจากนั้นก็ในก่อนหน้าที่เราจะบินก่อนหน้าที่เราจะเริ่มบินไปอเมริกาเลยเขาจะมีให้เราเลือกดินเนอร์หลายๆมื้อเนาะนี่คืออีก1ดินเนอร์ที่เราต้องเลือกไว้ก่อนว่าเราจะไปร้านไหนซึ่งอุ่นก็เลือกไปก่อนแบบเหมือนดูรีวิวแล้วก็มองว่าร้านนี้มันสวยดีซึ่งชื่อร้านว่ามิเกลันนะคะสวยจริงตรงกลางเป็นลูกโลกหมุนได้แต่เป็นอาหารฝรั่งซึ่งกูแบบน้องเป็นอะไรทำไมมันมีต้องไปญี่ปุ่นเพื่อมากินอาหารฝรั่งมาดูวันที่เราเพิ่งผ่านมากินขนมปังกับเนยมาถึงญี่ปุ่นแล้วมามิอยากกินอะไรอยากกินซูชิญี่ปุ่นเมื่อกี้มามิยังอยากจะกินอาหารจีนอยู่อาหารจีนก็ได้อะไรก็ได้ที่อยู่ในแถบเนี้ยที่ไม่ใช่อาหารฝรั่งเอาจริงๆทุกคนคือรสชาติก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเราเท่าไหร่มันเป็นฟิวชั่นที่ไกลกันเกินไปเช่นแบบมันมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ากันอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้แย่จนเกินไปนะคือขนมปังเลยก็อร่อยแต่แค่รสชาติอาจจะแบบเนื้ออร่อยแต่แค่ซอสอาจจะแบบเราอาจจะเข้าไม่ถึงมากพอนะคะวันนั้นก็ทุกคนก็แยกย้ายกันกินข้าวเนาะแล้วก็ตอนกลางคืนยังไม่จบจ้ะมีนัดดูพลุพร้อมกันที่ดิสนีย์ซีเนาะก็จะเป็นดูโชว์แต่ว่าโซนที่เราไปดูเป็น VIP เหมือนลำโพงมันไม่ค่อยดีทุกคนแล้วเราก็แอบเห็นว่ามีคนหลับเหมือนกันเพราะว่าพอเหมือนลำโพงมันไม่ดีแล้วมันไม่ได้อยู่ไกลมากมันก็กลายเป็นว่าแบบประสบการณ์มันก็ไม่ค่อยเต็มอิ่มเท่าไหร่แต่ว่าก็สวยดีนะแต่ว่าพอไปเทียบกับโชว์พลุที่อื่นๆมามันเหมือนมันอาจจะติดกับโชว์ที่เราเคยดูก่อนหน้านี้มามากเกินไปมั้งก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้อลังการแสงสีเสียงมากแต่คิดว่าโชว์ใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นที่โตเกียวดิสนีย์ซีตอนปลายปีนี้น่าจะเวอร์อันนี้รอดูเหมือนกันนะคะทีนี้ก็กลับโรงแรมนะครับแล้วก็เราได้วันฟรีเดย์1 วันที่ญี่ปุ่นนะจ๊ะซึ่งเขาให้เลือกได้ว่าเราจะไปทัวร์ข้างนอกกับเขาจะบอกว่าเขาทำทัวร์ถึงนะเขามีให้เลือกทัวร์หลายแบบว่าอยากไปแบบ Art and Agriculture อยากไปเรียนทำอาหารอยากไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแน่นอนอยู่แล้วกูไม่ไปทำไมต้องไปตั๋วทองนี้มีค่ายิ่งกว่าเงินทองจะไปทำไมซึ่งปรากฏว่าพอทุกคนรู้ว่าการเข้าดิสนีย์แลนด์โตเกียวแบบนี้มันมีค่ามากคนไปทัวร์น้อยมากบางคนไปแคนเซิลหน้างานเพื่อที่จะไปดิสนีย์แลนด์โตเกียวให้แบบเต็มอิ่มเนอะปะเพราะว่าต่อให้ไปเองก็ไม่รู้ว่าจะซื้อ Priority Pass ได้เยอะขนาดนี้ไหมเนอะปะทีนี้เราก็ตื่นมาพร้อมกับเขานัด 6:30 นนะคะตอนเช้าลุกแล้วไปต่อนะจ๊ะเข้ามาแล้วไม่รอดจริงๆ
เขาอาจจะต้องให้เราไปเอา happy entry ก็ได้แต่ว่าเหมือนเมื่อกี้เขาเห็นไปอันนี้เขาก็เลยมาช่วยคุยให้ไม่งั้นคือตายเมื่อกี้เห็นคนรอปะคนตักวิ่ง คือเขาเคยเข้ามาแล้วเขาเข้ามาก่อนทุกคนนิดเดียววิ่งเข้ามาในพาร์คเจอแมรี่แล้วคือวันนี้อุ่นกินอาหารเช้ากับแมรี่แล้วก็คุยกันว่าแบบอยากเข้าปาร์คด้วยกันวันนี้ก็เลยเดี๋ยวเที่ยวปาร์คกับแมรี่ดีกว่านะคะที่เรามาอันแรกก็คือตอนแรกอุ่นก็จะชิวๆไม่มีอะไรปรากฏว่าเราอะได้สิทธิ์ในการเข้าปาร์คก่อนถูกไหมตามแบบ early pass ไปซึ่งตอนแรกก็จะแบบไม่ได้จะแบบใช้สิทธิพิเศษนี้มากมายแต่พอมองลงไปที่ตรงทางเข้าอะหูคนญี่ปุ่นอะไลน์อัพแบบอันนี้คือคิวธรรมดาที่ไม่ใช่ early pass อะเต็มถึงโรงแรมเต็มเลยแบบหูฉันกับพี่แพกอะเหลือเวลา5 นาทีในการเข้า early ชะนีกับผัวก็คือวิ่งแบบพอปีแล้วก็วิ่งแบบวุ๊บซึ่งมันมีผลมากเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าไม่ทันรอบ early อะก็คือแห่แหนด้วยเพราะว่าทุกคนมันไม่ทันแล้วเนอะป่ะพอวิ่งเข้าไปปุ๊บสิ่งที่ฉันเจอก็คือคุณแมรี่จำคุณแมรี่ได้ไหมที่จองเรือด้วยกันอะซึ่งเราอะเคยมีเกินกับเขาไว้ว่าเนี่ยถ้าไปญี่ปุ่นนะเดี๋ยวอุ่นพาเดินนะเพราะเขาไม่เคยไปเนอะปะเราอะพอจะรู้บ้างว่าเครื่องเล่นไหนอยู่ตรงไหนแล้วพอรู้บ้างว่าโชว์ไหนที่ควรจะไปดูแล้วมันเป็นโชว์ที่แบบไม่มีใครในทัวร์เนี้ยรู้จักแม้กระทั่งไกด์ยังไม่รู้เลยอะทุกคนต้องไปดูนะถ้าไปโตเกียวต้องไปดูโชว์นี้เพราะมันเป็นโชว์อินดอร์ที่พี่แพ็กชอบที่สุดในโลกแล้วก็เป็นโชว์อินดอร์1 ใน 3ของอุ่นในโลกนี้แล้วประเด็นคือคนไม่ค่อยรู้จักอะที่สุดแล้วอันนี้คือที่สุดพี่แพ็กน้ำตาไหลอะฉันไม่เคยเห็นนางดูโชว์ไลฟ์โชว์แล้วน้ำตาคลอจนกระทั่งดูโชว์นี้มันชื่อว่า Mickey's Magical Music World นะคะแพลนของอุ่นอะอันอื่นไม่ได้ไม่เป็นไรแต่สิ่งที่ต้องได้ก็คือ1ต้องได้เล่น Beauty and the Beast 2ต้องได้ดูอันนี้ Mickey Musical ต้องได้ดูฉันก็บอกแมรี่ว่ายูรู้ไหมเนี่ยว่าต้องไปดูเขาบอกเขาไม่มีแพลนอะไรเลยแล้วคือด้วยความที่เขาอายุเยอะแล้วเราก็คงจะไม่ได้พาเขาไปเล่นเครื่องเล่นผลัดผลถูกป่ะซึ่งวันนั้นร่างกายของเราก็เหนื่อยเหมือนกันเราก็ไม่ได้อยากเล่นเครื่องเล่นผลัดผลเพราะว่าเครื่องเล่นผลัดผลที่โตเกียวอะสำหรับเราอะมันไม่เสียวเลยมันเป็นเครื่องเล่นแบบนุ่มนิ่มสำหรับเราก็เลยแบบเลือกที่จะไป1ก็คือไปเล่นยิงที่บัสไลเยียก่อนเพราะมันใกล้เพราะมันเป็นทางผ่านแล้วมันยังไม่ถึงเวลาก็ยิงเล่นกับคุณป้าก็เล่นเสร็จก็บอกว่ายูมากับไอไหมแต่ไอพาเที่ยวเขาว่าได้หรอก็บอกได้เลยก็คือคุณแมรี่กับจีโน่ที่เป็นสามีภรรยากันก็มากับเรานะคะแล้วเราก็เลยพาเขาไปดู Beauty and the Beast ด้วยความที่เหมือนเขาว่าตื่นเต้นมากอุ่นอะค้นพบเลยว่าทำไมอุ่นถึงชอบไปดิสนีย์กับคนที่ไปดิสนีย์ครั้งแรกมากเพราะอุ่นอะเต็มอิ่มกับดิสนีย์แล้วบอกเลยว่าอุ่นรู้สึกอุ่นเข้าใจแล้วว่าตัวเองอะเต็มอิ่มกับดิสนีย์แลนด์แล้วแต่อุ่นยังมีความสุขทุกครั้งที่เห็นแววตาของคนที่ได้สัมผัสอะไรบางอย่างครั้งแรกจากดิสนีย์เสมอแล้วเหมือนตอนนั้นที่แบบไปเล่น Beauty and the Beast อุ่นก็แบบแทบจะไม่สนใจเครื่องเล่นคือแบบมองแต่คุณป้าว่าเขาเอนจอยไหมอะไรเงี้ยซึ่งแบบเขาแบบโอ้ my god แล้วคือตลอดเวลาคือเราได้ยินเสียงคือแบบโอ้ว้าวอะไรเงี้ยคือเราฟินมากๆคือพี่แพ็คชอบ Beauty and the Beast ที่สุดในบรรดาเครื่องเล่นทั้งหมดในโลกใบนี้เพราะว่าดีเทลความละเอียดอ่อนของไปดูเอาเอง He's so excited for this one. He has been waiting for the longest time. Yeah. 愛しのマドマゼール、今宵あなたをお迎えしますことは最高の誇り、最大の喜びです。ではどうぞおくつろぎください。ゆっくりおかけになって、お城のキッチンが腕によりをかけました。ディナーを。ようこそどうぞ大事なお客様、首にナプキンをかけてごゆっくりスタジオのお味は展開一度たらたらとレビアンお互いがお互いへ
สุดยอดเลยอะเนอะป่ะแล้วพอออกมาจาก Beauty and the Beast อุ่นก็เล็งแล้วว่าโอเคตอนนี้ต้องเอาคิวMickey and Musical ก่อนเพราะว่าเราจำได้ว่ามันไม่สามารถกด priority ได้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าตั๋วทองเนี่ยได้ไหมแล้วตั๋วที่ได้ก็จะเป็นลอตเตอรี่หมายความว่ามันแล้วแต่ลุ้นว่าเรากดไปแล้วเราจะได้นั่งข้างล่างไหมปรากฏว่าแน่นอนว่าลอตเตอรี่เราไม่ได้เราก็เลยลองลุ้นดูว่าไอ้ป้ายทองเนี่ยจะใช้ได้ไหมพอไปปุ๊บจริงๆเหมือนแบบอุ่นก็ไม่แน่ใจมันแบบมีความหมิ่นเหม่ว่าไม่รู้ว่าได้หรือไม่ได้เลยแต่เหมือนเขาก็วอกันไปวอกันมาแล้วเขาอาจจะเห็นว่าคุณป้าอายุเยอะมากๆแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยให้ที่ตรงที่ไม่ได้ข้างล่างสุดๆแต่ว่าก็ไม่ได้ไกลจนเกินไปแต่ก็ไม่ได้ขึ้นข้างบนเนอะปะก็อยู่ข้างล่างแล้วเหมือนตอนอุ่นได้เข้าไปอ่ะก็คือคุณป้าก็คือหันมาขอบคุณว่าแบบยูแบบขอบคุณนะที่แบบแนะนำเลยเพราะเขาก็ไม่รู้ว่ามีสิ่งนี้เหมือนเขาว่าพูดกับอุ่นว่าเขาว่าชอบเจมินีคริกเก็ตที่อยู่ใน When You Wish Upon a Star ในพินอคคิโอเนาะอุ่นจำได้ว่าในโชว์เนี้ยจะมีจิมมี่คริกเก็ตอุ่นก็อมยิ้มในใจแล้วว่าเขาต้องชอบมากๆแน่ๆพอเริ่มโชว์ปุ๊บอะอุ่นก็แบบนั่งดูทุกคนก็นั่งดูกันไม่มีอะไรแล้วเหมือนแบบบางฉากที่อุ่นรู้ว่าแบบคนที่ชอบดิสนีย์แบบไดฮาร์ดแฟนอะต้องชอบมากๆคือเขาก็น้ำตาคอพี่แพ็กก็น้ำตาคอคือทุกคนแบบซาบซึ้งกับโชว์นี้มากพอโชว์จบปุ๊บอะคือเขาก็หันมาบอกว่าอันนี้คือโชว์เทเตอร์ที่ดีที่สุดที่เขาเคยดูมาของดิสนีย์เลยแบบขอบคุณมากๆอะไรเงี้ยพอหลังจากนั้นนะพอเราเดินไปแล้วพอเจอคนในทัวร์ในระหว่างเดินสวนกันอะอูนกับแมรี่ก็จะพูดกับทุกคนว่ายูต้องไปดูโชว์นี้เถอะเขากลายเป็นอูน2ที่พยายามจะบิวให้ทุกคนไปดูโชว์นี้แต่เหมือนแบบพอมันเป็นเทเตอร์โชว์อะบางทีถ้าเราไม่เคยดูโชว์ที่เป็นแบบเนี้ยเราก็จะไม่รู้ว่ามันเวิร์ธที่จะเข้าไปนั่งดูเนาะปะแต่ว่าทุกคนต้องไปดูนะคะพอไปกินข้าวอะเหมือนบัตรเครดิตของเราอะมันใช้ไม่ได้หรือสักอย่างไม่รู้อะแมรี่ก็คือแบบเอาเงินดิสนีย์กิฟต์ของตัวเองอะมาแบบยูเอาไปเลยยูเอาไปใช้ให้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบโน้ยๆจะแค่แบบต้นจุดแดแบบเอาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกเหมือนมีคุณแม่เลยอะแล้วทีนี้พอนั่งคุยกันเขาก็จะได้มีโอกาสเล่าเรื่องราวต่างๆให้เราฟังเขาก็เล่าเรื่องตลกๆให้เราฟังเต็มเลยเขาบอกว่าเขามีเพื่อนคนนึงนะเป็นราชวงศ์ของประเทศนี้คือแบบอีกแล้วคือแบบว่าเหมือนเขาก็รู้จักแบบแล้วแต่คนเหล่านี้คือเหมือนสิ่งที่เขาเล่ามามันว้าวมากสำหรับเราเพราะว่าโลกที่เขาอยู่อ่ะมันไม่ใช่โลกที่เราคุ้นเคยเข้าใจปะแต่เขาไม่ได้เล่าโดยที่เขาอยากกดเราลงอ่ะเพราะฉะนั้นมันเลยสนุกมากเพราะแบบมันเทสฟูลอ่ะสิ่งที่เขาเล่ามันตลกแล้วมันก็สนุกแล้วเขาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยบ้านเขาเป็นอย่างนี้มีต่อไปอยู่มาแคนาดาอยู่อย่าให้รู้นะไปจองโรงแรมอยู่ต้องมานอนบ้านอายนะนึกออกปะคือแบบมันแบบ comfortable ในความรู้สึกมากๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกดีที่แบบมีคุณแม่อยู่ข้างๆนะคะแล้วทีนี้อุ่นก็เจ็บเท้ามากรองเท้าที่เราใส่เมื่อวันที่ Fantasy Spring อ่ะเปียกชุ่มก็เลยใส่รองเท้าแตะอีกอันนึงมาแล้วรองเท้าแตะอันนั้นกัดก็เลยแบบ excuse เขาขอไปซื้อรองเท้าซึ่งในดิสนีย์หลายคนยังไม่รู้นะคะดิสนีย์โตเกียวจะมีสิ่งที่เรียกว่า expiry เป็นห้างที่เป็นเหมือนแบบอเวนิวที่มีทั้งร้านอาหารร้านขายเสื้อผ้าแล้วเสื้อผ้าใน expiry นะสวยมากอีห่าสวยมากมันมีร้านนึงชื่อวีโกเหมาร้านได้เหมาร้านเลยราคาไม่แพงมากด้วยสวยมากก็คือไปซื้อรองเท้าแล้วก็ได้ชุดนักเรียนตอแหลมาเพราะว่าเล็งไว้แล้วว่าเดี๋ยวไปเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์ใช่ไหมไปซูโทเปียใช่ไหมก็ต้องมี energy แบบชุดนักเรียนนิดนึงแบบว่าเหมือนฟิลชุดแบบตำรวจแบบกึ่งนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็ไปช้อปปิ้งนะคะก็ไปช้อปปิ้ง expiry เพราะว่าตัวเองก็เล่นเครื่องเล่นที่อยากเล่นครบแล้วเนาะวันนี้จะไม่มีนัดอะไรแล้วก็คือไปกินข้าวอะไรของตัวเองให้เรียบร้อยนัดที่เขามีก็คือนัดดูพาเลทเราอะไม่เคยรู้ว่าพาเลทที่ญี่ปุ่นอะที่มันเป็นอิเล็กทริคอลพาเลทที่มันเป็นไฟตุงติงที่หลายๆคนอาจจะบูลลี่นิดนึงว่าแบบมันดูเป็นเด็กน้อยแบบทำไมติดไฟตุงติงอะไรเงี้ยคนที่ไปทริปนี้กับเราอะน้ำตาคอทุกคนเลยเพราะว่า Electrical Palette อ่ะมันเป็น Palette แรกๆที่เกิดขึ้นที่ดิสนีย์แลนด์ที่ LA แล้วมันคือชีวิตวัยเด็กของเขามันคือเหมือนทุกคนที่เห็นอะทุกคนแบบโอ้ my god อย่างเงี้ยแล้วคือแบบโอ้โหคือเราเพิ่งรู้ว่ามันคือการ elevate สิ่งที่เขาเคยเห็นในวัยเด็กให้หรูหราและไฮโซมากขึ้นแล้วทุกคนคือประทับใจกับพาเลทมากแล้วทุกคนหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายแบบมีความสุขมากอะไรเงี้ยแล้วเหมือนเพลงยังใช้เพลงเดิมที่เขาเคยได้ยินตอนเด็กๆที่อเมริกาอะไรเงี้ยค่ะอุ่นได้เห็นแววตาเหล่านั้นอุ่นก็เลยกลายเป็นชอบพาเลทนี้ไปด้วยโดยปริยายเลยอะแล้วก็เหมือนแบบทุกคนก็คือวู้อย่างเงี้ยนึกออกปะแล้วคือเหมือนแบบสังเกตว่าคนในทัวร์ก็จะสังเกตพฤติกรรมของคนญี่ปุ่นเช่น Electrical Palette มันก็จะมีจุดที่หยุดแล้วให้คนเดินตัดคิวถูกไหมเพื่อที่จะให้คนข้ามถนนแล้วเขาก็สะกิดกันแล้วเขาดูดิเขาต่อแถวกันเป็นเรียงหนึ่งเลยอะคือแบบไม่มีใครเบียดกันเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วอุ่นก็แบบ
อย่างเงี้ยแหละแล้วทุกคนก็คือประทับใจคือทุกคนแบบฟูลฟิลกับความเป็น energy ของคนญี่ปุ่นมากๆแล้วก็เหมือนแบบความสะอาดอะไรเงี้ยมันได้ครบถ้วนทั้งหมดเนอะไหมคะทีนี้พอจบพาเลทปุ๊บทุกคนก็แฮปปี้เอนจอยแล้วก็ไปช้อปปิ้งต่อพอช้อปปิ้งเสร็จปุ๊บก็ไปที่ hospitality desk แล้วก็ไปส่งของเพราะว่าเขาต้องส่งกลับที่อเมริกาเนาะส่วนเราก็ส่งบางอย่างกลับไทยซึ่งน้องนิชาเป็นแอดวานซ์ของที่ญี่ปุ่นน้องนิชาก็คือเป็นคนที่แพลน itinerary แล้วก็ทำหน้าที่มาแอดวานซ์ที่ญี่ปุ่นให้ด้วยหมายความว่าเขาต้องมาไล่ทำกิจกรรมแล้วก็ทัวร์ทั้งหมดที่ลูกทัวร์จะได้ไปก่อนที่พวกเราจะมาแล้วทีมไกด์อ่ะเขาต้องเหนื่อยกว่าเราถูกปะแต่ว่าเขามาช่วยหิ้วของแพ็คของติดสติกเกอร์ปิ้นอะไรให้เราซึ่งวันนั้นอ่ะอุ่นหลับคากล่องอ่ะแบบตอนที่กำลังเนี่ยอุ่นแบบนิดนึงแล้วอ่ะแต่ก็ต้องส่งของเสร็จปุ๊บก็ไปนอนนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าพรุ่งนี้บินแล้วบินไปเซี่ยงไฮ้นะจ๊ะเพราะฉะนั้น EP หน้าเรามาเจอกันที่เซี่ยงไฮ้นะจ๊ะถ้าเกิดว่าใครสงสัยอะไรหรือว่า enjoy คลิปนี้หรือไม่สนุกไหมนะคะพิมพ์มาบอกได้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับการไปเที่ยวญี่ปุ่นอุ่นเชื่อว่าน่าจะทำให้คุณ enjoy Disneyland มากขึ้นนะจ๊ะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับคลิปนี้นะคะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทีมงานทุกคนตั้งใจมากๆแล้วก็หวังว่าเราจะสนิทกันมากขึ้นนะคะแล้วมาเจอกัน EP หน้าที่เซี่ยงไฮ้นะคะบ๊ายบายเรากำลังจะไปดูนะจ๊ะไม่แน่ใจว่ามีปรับอะไรจากล่าสุดที่ดูไหมคะไม่นะคะแต่ว่าอุ่นยังไม่เคยดูโชว์ฝั่งดิสนีย์ซีของญี่ปุ่นใกล้ๆเลยแบบเลยอะเพราะว่าจอง VIP access ไม่ได้แล้วก็บางทีก็เดินมาไม่ทันเลยค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ต้องมาแล้วก็ต้องนานๆแล้วส่วนใหญ่ที่มาก็จะชอบมาวันที่ฝนมันปล่อยๆหรือฝนตกอะไรเงี้ยก็จะมาไม่ทันแต่ว่าวันนี้ก็เดี๋ยวลองดูว่าได้ตรงไหนนะคะอีกประมาณ15 นาทีEverybody's got a dream somewhere hiding in the shadows. It might start like a little seed, but it can blossom like a rose. Let's pave the world with stardust and paint the sky with gold. Follow me if you believe and watch it all unfold.ここがシー・オブ・ドリームス驚いたびっくりしたでしょまあピーターロンドンに帰るのかと思っていたのに君にもう一つ楽しい場所を見せたくてさここは特別なんだジョンとマイケルは寝かせておいて二人とも疲れてるからあ見て君の願いじゃない俺のはあっちにも俺のはないみんな何を見ているの願い星だよ誰かが心から願いをかけるとここに星が生まれるんだ願い私の星はどこ君の願い星もここで待ってるんだようわーあれを見てこっちこっちほらあそこまあれが右から2番目の星だよすごいだろなんて美しいの願い星が生まれる瞬間さ僕も願いをかけて絶対に諦めなかったそうしたらほら願いは叶った私もあなたみたいに飛びたいわ There's a rhythm in your heart telling you
chance to shine and to be seen. Make a wish and don't let go. Let everybody know. Open your eyes, reach for the sky. Let the colors fly. 'Cause every wish deserves a dream. さあ、CM ドリームズへ。So baby's first and never see. みんな、星の中へ入るよ。Every wish deserves. いくぞ。こんなパン一切れでね。どんな手段でも生きるためならするりすり抜けて皆さんまた会う時までご機嫌ハバイヤー。おい待てよ、なんか書いてある。でもこれなんだかよく見えない。1万年間もじーっとしてたから首がガッチガチだわさ。どうやらよっぽどひどく頭を打ったらしい。旦那ってばまだご自分の手に入れたものの価値をご存知でない。こんな友達はいない。お金持ちがいい、もっと背が欲しい、それともヒーローになりたい。お望みのお品は何、なんなりと言え、なんなりと言ってね。こんなことできるかい。こんなことできるマスター、お気に召しまーま。こんなことだってお茶の大祭だ。ちょっと見てよ。ほれかわいこちゃん。だからアブラカダブラあかんだい。ちょっと言い過ぎゃダメよ。ニューワールドやマジックの始まりだ。何が一番のお望みなんだい。その魔法の言葉を。よしジーニー、さあ俺を王子様にしてくれ。どこのお友達、おいえ、お友達、ほら見て見て。まだまだ手を出すと非常に危険です。さあ、ご機嫌なベストフレンドだ。すべてがとても大きく見える。外の世界不安だわ。この塔に残ることもできる。でもそう行くのよ。これが草ね、大地優しい匂い。私を呼ぶ夏の香り。これが自由最高なんて素敵。心のまま風と一緒に走って弾んで跳ねて踊って回る。そうよ次に踏み出したわ。最初の一セニョール・デラクルス、僕はミゲル、あなたの孫の孫です。ちょっとギターを借りるね。だからお願い、いいでしょ。広場でこれを弾かせて、あなたのように。皆さんようこそこんにちはこんばんは。
始まる変わる私の世界が必ず会いに行くあなたかわいい王者さんところでお嬢ちゃん解決の方法は簡単望みを叶えるにはあんたが人間になればいいのさそんなことができる私の仕事それが生きがいなんだもし橋を渡りたか通行料さあ思い切ってサインしてやっと上向いてきたいただきねこの子の魂さあ歌って歌い続けてまず作り出すんだムードここならぴったりじゃないかかわいいな黙って待ってる何を待っているのか分かってあげてあの子の目を見てお話やめてキスして一緒に歌って Everything is different, just you and me. Peter, 願いが叶うってこんなに素敵なのね。本当に魔法のようだわ。見て、星が霞んでいくのがある。あれは俺のだ光が小さくなっていくまあ、どうして？忘れられたからさ。霞んでいるのは希望をなくした人の願いなんだ。ど
どうして希望をなくすの？叶うわけがないって諦めちゃうからだよ。今にわかるさ。もう一撃食らったら終わりだぞ。マウイ、そんなことないわ。俺には釣り針が必要なんだ。私の船に乗り、じゃあもこの海を渡ってうお前が特別だと証明するために命を懸ける気はないんだ。心を返しに行って、私は選ばれたの。選び間違いだ。次に、だから君は自由なできた。ユジン、ユジン。俺はチャンスをつかむためならどんなことでもやる男だ。海と島の人を愛する少女、お前の心が問いかけてくれるはず。耳を澄ませればモアナ遠くまで来たね。さあ聞くんだよ、お前は誰か。私は遠くへ旅をして分かってきた。私を呼ぶ声が聞こえる。心の声が呼んでいるの。波のように打ち寄せては語りかけてくる。その声が教えてくれる。私はもう道の旅へ踏み出せた。道の旅へ「
ジーンそしていつまでも幸せに暮らしましたそういうことアリエルは彼を愛してるどうかスパースちゃん愛してるわヘクターもう時間がないミゲル帰りなさい僕がここにヘクターのことを思い出させるからパパはミュージシャンだったのよし君を自由にするジーニーに自由を自由になった自由だぞついに自由になったやったー気分最高ピーター信じる心に本当の魔法がかかるのね今夜見た物語は私の宝物よ絶対に忘れないみんなに教えたいもの諦めなければ願いは叶うってほらウェンディうまくいったあれが君の願い星だ心の底から信じてウェンディ信じてほら信じるわ楽しいこと楽しいこと There's a rhythm in your heart telling you that you can do this 'cause like a second star sometimes outshines the rest you'll come to see the wonder it's been there all the time follow me if you believe and leave your fears behind a chance to shine and to be seen. Make your wish and don't let go. Let everybody know. Open your eyes, reach for the stars. Let the colors fall alive. 'Cause every wish deserves a dream. So big it's bursting at the seams. 諦めかけても絶対に信じることをやめてはいけないんだそうねピーターもう一度信じれば願いは必ず叶うのねその輝きは
めだわよイエーイSeñorita, nuestro amor es eterno. ¡Hasta el infinito y más allá! よくわかんないけど楽しいまずいいぞ
Look, Jasmine, the city's glowing. Oh, Aladdin, it's so beautiful. Come on, did I deliver or what? 「
บายโตเกียวดิสนีย์แลนด์ค่ะหวังว่าเราจะสนิทกันมากขึ้นนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะใครชอบอะไรก็คอมเมนต์มาเจอกันที่เซี่ยงไฮ้ค่ะ